man magawidan alagite tinaglaban day di ayan nga ita ket narsaan jakmet malagdan tuyrik na alungdaan tadagidi karin ingka naglikudan ngem nukas bila malagip mundo ti ang supli ditoy denat amwem kuma ngaguraya tajak ton agayat ti sabali adaya may palagip laptan di nalaos arag saktan aldaw ken rabi nga adda ka ditoy denna jak aninam nama aranggasam daytoy rikna anyan nga ulpit mo siya kunding kaingkulbo sabali adaya may palagip laeng day di karin asyak tulaeng tingka ay ayaten inggat
siak tu